mu Mavubi. Bamwe bati yazize imyitwarire itari myiza yo hambere ari kuzira kubera nta discipline ye idahagije. Abandi bati ntabwo yahamagawe bitewe n'uko nta makuru bamufite ahagije bitewe n'imikino yo muri Arabia Saoudite by'umwihariko mu byiciro byo hasi. Ntabwo bazi niba akina uretse utuvideo n'amafoto agenda postinga akaba ari byo bagenderaho. Ariko Gishweka Olivier nkeka ko arusha bano bazamu bose bahamagaye, arabarusha pe, arabarusha. Hanyuma tugiye mu wa defenseur turabona Ombolenga, tukabona Byiringiro Jean Gilbert Kagege, tukabona Niyomugabo Claude, tukabona Bugingo Hakim wa Rayon Sports. Bugingo Hakim uretse wenda kuza kuzuza umubare wa 23, Bugingo aje kumara iki mu ikipe y'igihugu, uretse wenda ko ari ukumumotiva, ariko ubundi nta kintu mwijeje. Tukareba undi witwa Mutsinzi Ange, yiwe n'urucabana zabanzamo na Manzi Thierry n'urucabana muri RA Tripoli, n'Igena Clement Bravo, n'Igena Clement kuri indabo zose pe, kuko warabikoreye. Kandi nkeka ko mu Rwanda nta mu defenseur kurusha w'umunyarwanda kuba uri umwe mu bahagaze neza, Clement kabisa. Hanyuma tukabona na Shimimana Yunusu, tukabona mu ba midfielders tukabonamo Bizimana Djihad, Ruboneka Jean Bosco, Mugisha Bonheur, yiwe rwose nawe tumuhereze indabo. Rubanguka Steven nawe, Kwizera Georgia mu ijoro ryakeye ikipe ya Rhode Island yarayitsinzwe, yatsinzwe ibitego 2-0 kandi muri half time. By'umwihariko ni ibitego by'imipira y'imiterekano, aho mu cyiciro cya kabiri muri Major League Soccer muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Georgia yabanje mu kibuga abaza gutsindwa ibitego 2 mu minota rwose igice cya mbere. Georgia azaza gukina Amavubi akinnye uyu mukino wonyine bakinnye, bagiye guhita ashaka uburyo yatega akaza gufasha ikipe y'igihugu. Mugisha Gilbert, Iraguha Haji, Muhire Keve, Samuel Grete. Nk'ahangaha mu midfielders nkeka ko Bizimana Djihad, Samuel Grete na Rubanguka Steven, abangaba rero abantu bagomba kurwanira umwanya. Ariko nka Mugisha Gilbert ashobora gutungurana cyane. Mu ba forward rero Nshuti Innocent, Mugisha Didier, Taichi, uyu mwe navugaga Taichi rwose, Habimana Yves, bravo kuri Yves Rutsiro rwose warakoze urabikwiriye.